Ora viva, ora viva, mocinho. Dja N sai di trabadju. N sai di trabadju, skaru di nha trabadju. N sai di trabadju gosi. N sa ta ba pa kasa. Oji N sai más sedu propi. Trabadjadoris, mocinho, kel vídiu li ki N ta faze-l, N sta na trabadju. Oji N sta rusu. Kel vídiu ki N ta faze-l é un kuza tristi, mocinho. Oji N ka ta rapara, N ka ta rapara nada di bazofu, di, di rusu, nen nada. Pamodi mi N ta trabadja. Mi N ka ta na kasa pa ningen da-m kumida, nau. Mosinhu, kes vídiu li N ta fase-l, mosinhu, N ta pidi nhos tudu pa nhos partilha di simóla. Mosinhu, ómis, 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 kusé ki é mudjer pa nhos? Otoridadi di Kabu Verdi, anho nhos sta otoridadi pa kusé? Otoridadi di Kabu Verdi, es é kusé, mosinhu? Pur isu ki fladu Kabu Verdi é un, é un, é un kazu perdidu, mosinhu. N ta kumesa di ki manera li? Mosinhu, aves ta, aves ta ten nobidadi ku ta obi. Bu ta obi, bu ta obi kusa ta kontise. Ki kusa más tristi ki ten na mundu, mosinhu. Kabu Verdi é, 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 um, é, é um kazu perdidu. Ami ta fla, otoridadi di Kabu Verdi, a es, kusa ki anhos, pa ke ki nhos studa pa nhos ser otoridadi? Pa nho poi pistola na prega pa nho sota inosenti? Pa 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 algen ta fala e kusa nho di kuse otoridadi di merda. Por algen ta ba kexa di bo ta fla nha maridu sa ta dai na mi sa ta da ta e ameasan di matan dja djan pankada un bes dja dan du bes dja dan tres bes nho sa ta pui na kadia. Anhos di kuse pa ki pa otoridadi pa ki ki ten pa ki ki ten injustisa. Mosinhu é tristi kusa ki ten na mundu mosinhu. Ami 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 aven ta pensa. Kuse ki é mudjer pa bo? Kuse ki é mai pa bo? Kuse ki bu filha fémia pa bo? Pamodi su ta pensa kuse ki un kuse ki é un mudjer, mosinhu, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Mosinhu, ami N ta atxa na nha kabésa, N ta atxa poku kusa ki mudjer ta fase, N pode na difende, N pode te da pankada sin. Pamodi su xinti bu ta matadu, bu ta di bu ta taia pa ka matadu. Ma mosinhu odja un kriatura la Kabu Verdi, algen nobu dentu si tenpu, ku un faka metedu dentu kabesa. I fladu nha dia ta kexadu pamodi ten algen ki pasa mai na mundu. Ten algen ki ta ben mundu pa ben sufri. Ami N ta fla kes otoridadi mas grandi, se nhos fidju ki fasedu si é modi? Se nhos fidju! Ami N ta kre ma sinhor kulpadu é kenha? Mi N ta kre kes genti más grandi, más grandi, nho ten nhu pur nhu torna purdon di manera ki kes genti más grandi, otoridadi más grandi. Si bu fasedu bu fidju si tanbe, dja dadu na ku un bes ki e kexau, dja ba kexadu, N sa ma bu ta pega o ta mata. Kabu Verdi ka ten justisa. Kabu Verdi timenti bu ka pega algen ku mata, bu ka ta kadia, bu ka ta fla ser nada. Ma manda gosi nos migranti nu txega Kabu Verdi nu ama fla ba pa merda e da ku bo na txon sima mata porku. Pur isu ki N ta fla mosinhu Kabu Verdi N ta fika N ta pé pur isu ki Kabu Verdi nunka taba pa frenti. Pamodi si nos ka ten migranti Kabu Verdi é sima un koka dentu sanita bu ka pui agu ta fika la ta txoka. Outru é di Kabu Verdi outru é tanbe txora ka ten kulpa nau. Ki ten kulpa é kes genti más grandi ki ten kulpa. Pamodi otoridadi tanbe es é trabadjador. Aes é pe mandadu. Pamodi sinhu, ami N ta fla sima N sta li, abo xintadu na gabineti, algen ben da bu fidju ba da kexa ma nha maridu sa ta dja dai na mi, dja miasa di matan. N sa ma bu ta labanta, bu ta bai pa tudu konku la, pa asota. Pamodi di bo ka ta mexedu, ma di mi pode mexedu, matadu, fase kusa ki kre. Mosinhu, omis! Mosinhu ten otu omi, N ka sa pamodi ki Dios ta pul na mundu. Mosinhu, mi N ta fla pamodi ki bu ten koraji, mudjer sima é doxi. Mudjer aves é sima xuxu tanbe, ma ningen ka sta obrigadu, mosinhu. Mosinhu, pa un omi ten koraji pega si mai di fidja pa es otu faka dintu kabesa. Kile kuse ki ta kontise na nos tera, mosinhu? Na tenpu di anu nobu é so pankada ku morti ku tudu kusa. Ma Kau Verdi é si. Nho pon nho ka ta pidi, nho ka ta kume, nho ta kume na porra. Na, mocinho, é triste. Credo, mo mandan vídeo, mandan kusa da trabalho, N xinta di areia ta tuma na mi pa mortuia. Ami N ten fidju, N ten família, mi N ten amigos. Kela nen na katxor N ka ta kre odja. Na katxor, katxor di Europa ten valor más di ki omi. Un omi ta pega mudjer, mai di bu fidju pa fase kela. Kela é pa, mocinho, N ta fla nhos un kusa, ami nha, na minha kabesa, mata, mata tanbe. Kes tipu di algen ki ta pega algen ta mata tola é pa mata tanbe. Nho di ku pensa ma munta algen ka ta kre mas kes tipu di algen la é pa mata tanbe. Pora, algen ta pari si fidju kansadu ta kati kati pa aves ta mori un bes. Bu ta pari bu fidju, bu ta iduka, bu ta katikati, mesmu ku ta pari ku omi mufinu, zangadu. Ajan, bu ta bu ta katikati ku mininu ti na mudjer, kria tu diabu ta pega, ta pui dintu kasa, ta pari, ta sota, ta noiti, ta pega, ta mata. I na mesmu ta ba kexa, autoridadi ka ta liga pamodi autoridadi di Kau Verdi é un é un lixu. Nhos é un merda ki sta na Kau Verdi. N ten serteza, bu ta bu ta munti mina ta Kau Verdi, su ta ta fronta ku ta fronta kos. É so bu fla un kusa, ma Kau Verdianu ta pega ta mata. No, Kau Verdi pa bu ka bu ka pur nomi Kau Verdi. Matador. Pake mudjer nu ten kusa da kue. Zeka diabu. Pa nu da kue di ki jetu? Ago ta pega mosinhu, mosinhu kusé mosinhu, kusé ke ta kontisi ku nos kabuverdianu? Modi ki undi undi kes tipu di algen la ta njara mosinhu? Undi modi ki bu ta undi ki bu nasi? Kusé ki bu fasi di eradu ku ten ki ta panha un algen? Nen kel ku bu pari bu ka tene tu fasi kel la, imajina un algen ki ka bo ki pari. Mosinhu kredu, kusé ke ta kontisi na nos tera mosinhu? Ki tristeza é kel-li, mosinhu? Anos so pa nu ta resebe, no nunka nu ka ta resebe un fotu ou un vídius, não, ma karu dja dixi, pa nu manda karu Kau Verdi, ma gazulina dja dixi, ou ma arroz dja dixi, ou kel, e no, ano ta resebe so, nunka bu ka ta resebe, bu ka ta oia un kusa na Kau Verdi ki fla si, ka, na, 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 na Kau Verdi, ke, ou é un notísia ki ya ben na Kau Verdi, ki kusa ta ba pa frenti. Úniku notísia ki N oia bunitu, kel é milagri di Deus. Pamodi sta un munti ki ka ta ka ten kulpa é kel un baraji la di la di Flamengo ki da agu pa nhos oia ma Dios aki ten kusa di el ta da ma no nu ka sabi resebel pa bo odja un fidju parida ta pega un argen mai di bu fidju mudjer ki dja bu subi la di dja bu kumi dja bu rabenta sima rabenta ze ki nha sabi pa bu pega pa ta plantai faka na pe di piskos pa bu na na kabesa kel la mesmu kel la e txiga mata tanbe e di kes tipu la e pa mata tanbe. Nta konta nhos, di kes tipu la é pa mata, é pa mata, pa mata, pa mata tanbe. Mosinhu, ami N ka sta kusa ki ta kontise, mosinhu. Ami si N sta ku mudjer ka ta, bu sta ku mudjer ka ta da sertu, larga, bu ka sta obrigadu sta ku el. Bu ka sta obrigadu, mosinhu. Ka ten kusa mas sabi ki ten na mundu. Kumesa na sabi, kaba na sabi. Pamodi nhu ka ta pensa si? Mosinhu, kusa ki ten mas txeu na mundu é zaka diabu ku zikinha. Si, si bu atxa kel li, bu ta atxa kel otu. Kau Verdi ta matadu. Fladu, ta ba kexadu. Ta bai ta txiga faz so papel sai bu ka bai bai wa mata ku saben faz ta so pes fla si bai wa mata bu ku saben ami nka sa se ka ta fla propi mosinha é triste é triste pa nos terra Cabo Verde a nos é tão bonito trabalhador direito ma mosinha notícia de Cabo Verde sa ta bika dimas A ta fika fedju dimás. Ami N ka sabe kuse ki ta kontise. Ami N ka sabe modi ki kes genti la, modi ki kes genti ruin la, modi, modi ki, modi ki es ta njaradu, ki es ta ben ton mau. Mosi, ami N ten medu. Ami, Neto di kel N ba opera na dedu li nsin, li nsin. N ba opera na dedu, ma, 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 mosi, N sta fedju. Mas só pensa ki koitadu ke família, kes fidju ke dexa, si mai, amigus, traves di un omi, ta bu ta bu ta da ku obu, bu ta pari, bu ka ta da kumida, inda ka bu ta pega, bu ta planta faka na pisku na na kabesa, ka pa kela pa mata. Ami na nha kabesa N ta fla pa mata. Ami si si bu trankan na kadera ki N fasi bu nha kela pa matan. Pora. Omi ta pega ta pega un ser umanu, ta pega ta mo ten faka dintu kabesa. Bu ta kame da ku forsa undi rabenta ku osu ku tudu. Mosinhus ka ta mo ami algen nho mosinhu ami nta pensa sima ke ke e ka ta pensa ma kel algen ma ten mai ten pai sima bu da ku faka bu si pai parsi bu frenti pistola na prega e ka pe bazau 200 tiru sima sta. Kuse ke ta kontise na nos tera, mosi? Kuse ki mudjer ta fase nos tantu doradu ki no pode pa mata? Se kornu ke pobu kapiton ka di bo, bo e bo ki paril. Uniku kusa na mudjer ki N ta fla ma omi pode mata e kornu, pitada e ka di bo. Pitada e si mai ki pari ku el, ki Deus dal, dja bu toma, e ka kre dau mas, larga. Algen ta pega, mosinhu, kantu ki mos mandan ke ke video, ke fotu, Mosinhu ta fla, N ta kontau verdadi, mosinhu, ami la gosta i N pamodi ami N atxa, N odja ma kel-la mi ka ser umanu, ma kel-la mi é xuxu, ou dimóni, Satanás. Pamodi N ta atxa un ser umanu ka ten koraji. Ami N ta fla na mi, na mi sima mi mi é fetu li nsin, ami N ka ten koraji di fase kel-la, mosinhu. N ka ten koraji, N ka ten koraji nen di pensa odja kel kusa la. Ami ami kuazi ata ata N ata pensa ma kes monti algen ki sta dentu di di Kau Verdi ki sta ta ata agridi, ata dai na mudjer, ata sota. Ata sota, ka sin? Ta ba kexa. Ta parse ma pulisa ta fla si, bai u mata ku sen kadia. Timenti u ka mata, no ka ta pui na kadia. Parse mi so, so pode ser si. Pamodi, mosinhu, si omi, bu, bu omi! Pega omi ou mudjer, pake mudjer tanbe ta sota omi tanbe, pake mi sotadu na Kau Verdi. Si omi ou mudjer, si otoridadi bu bai bu txiga bu ten prova ma bu sota, bu pega bu dadu 50 posada na kadera. Bu ka ta da mas, bu ka ta da mas, bu ka ta da mas, bu ka ta da mas propi. Omi, mudjer, mudjer é doxi, mudjer é mai, mudjer é manta, mudjer é nos mai. Mudjer di nos, mãe di nos fidjus, mudjer ta da-nu fidju, mudjer ta kume-nu sabi, mudjer ta bati ropa, mudjer ta da-nu na ku. Ma mata mudjer di kes kasta la, mosinhu, nhos para. Nhos para, mosinhu. Mosinhu, Satanás dja sta di dentu di infernu, sta dentu Kau Verdi, ta goberna. Dja sta ma la Kau Verdi ma otoridadis gosta di dinheru. Es es ka bali nada. Es ka bali. Es ka bali nada. Ta ba un bes ta kexa, ta ba do bes ta kexa. Mosinhu, Kau Verdi kada bes é más burgonha pa nos. Bu ta odja algen dentu di tran, bu ta trabadju, kabesa kansadu, pa tenta trabadja dentu friu, bu ta odja algen sta papia na nos rasa. Rasa kabuverdianu é un rasa ki ta mata sima limária. Ka ta da-nu burgonha, mosinhu. Kel-li é pasa da burgonha. Ami N ta fla pa sai lei na Kau Verdi. Ulisses tanbe kusa ke sai so pabia na vida di algen, porque é el ta fla ma é el ki ta manda na dintu praia, ma el ka ta manda nau. Ki ta manda é matador di mudjer dintu Cabo Verde ki ta manda. Ulisses ta manda, ulisses ta manda na si furu, na si furu ka ta manda nos. Pamodi el ta fla ma é el ki kabesa di praia, ka si? Kuzê manda mesmu tudu mesma merda, mesmu lixu ki sta dintu Cabo Verde. Porra, si tudu algen, assim, kuzê ki ta kontise, algen ta, Cabo Verde gosi, no rasa é matador di mudjer. Fakada, ta mata, ta mata. Poku tempu li mandadu un video, es pega rapazinhu da Flamengo, fla e baza mais di 200 fakada pa mata. Sima ki bo, não se ka algen, sima ki bo ka ten familia. Cabo Verde ka ten, ka ten justisa. Cabo Verde ka ten mocinho. Li na Europa li, por isso ki fla Cabo Verde ka, txuba ka ta txobi. Anos, mosi, ti tudu miranti bira ka ta, ka, ka, ka sabi di kau. Não, mosi, xa ka fla tudu nanga ku tisi mola bom, ta ten un mai ku pai la. Ma mosi, kusa mas tristi ki ten na mundu kel kusa ki na ta oia dintu Kau Verdi. Nunka ku ta oia notisia dretu di Kau Verdi pa fla si, não, djes fasi, nen kasa pa es fasi. Bu ta oia so ta fladu, djes pu familia na rua sima sta. Mo lixu, ka ten justu, ka ten algen pa pa, e ka ta pensa nen na kriansa. E ka ta pensa nen na na algen pa bu ten mosinhu si nu sama no rasa kauverdianu no rasa mas paridor ki ten na mundu bu ka ta pensa so pobri kuse ku nhos atxa ma pobri ta fasi dintu kasa ka ten trabadju ka ten nada e pari ke ta pari algen un omi ta pega un mudjer ta santa ku ta soti un faka dintu kabesa kila ya txiga soti faka dintu si kabesa tanbe ya txiga soti mosinhu Si se mi ki ta ta mi kila ka ta fasi. Mi mudjer si se pa fasi, fasi ki mudjer son ta npoia, baza pankada, ya fasi tudu kusa, ma nta lembra so di kel pitada ki ta dan ke doxi, nta dixa, dexa sota. Dexa sota. Dexa sota. Pora, mudjer ta trau di dentu kapiton di sel. Mi nga ta fasi, nga ta fasi pa nha nerva. Mudjer ta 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 perdi sangi pa pari un omi. Mudjer ta mudjer ta abri ta abri zekinha ta dau bu ta rebenta ku ta kontenti, bu ta omi ta sai di un len pa kel otru ladu di kel un kusa. Ago nhos ta pensa ta baza faka na kabesa sima ki algen é ka ser umanu? Nen nen porku ku baka nhu ka ta mata si. Kel-li ya txiga ba ku el fla, Nhu ten matau sima bu mata kel mina tanbe. Nhu di kui pa N fla kel-li nha sta mosi kel-li pa mata nen limária ka ta matadu si mosi. Nen limária bu ta mata-i ku jetu. Aves nu ta da nu ta da badia ku grogu pa panha mo ku pa nu mata. É tristi mosi kel-li ya txiga mata. N ta fla tudu algen pa fla manifestason pa mata tanbe. Oh ami sta na Kau Verdi. Na mi si ta na Kau Verdi, N ta manda pa nu fazi manifestason pa mata kel mos tanbe, pa refakar sima di kel mina ki ta paga. Por. Mosinha, kusa mas tristi ki ten na mundu é un mai poi si fidju ku faka dintu kabesa ki omi dja baza ku faka, ki omi ta baza ku faka, ta ba, na vez di baza ku se kadera, ta baza ku faka na kabesa. Kel é ka trosa ki ta dintu Kau Verdi. Pamodi ki otoridadi dintu Kau Verdi ten ki labantadu ku otu kusa na Kau Verdi, ki ya ki da kazu di omi ku mudjer ki sa ta da omi trai na mudjer, pa pega pa sota ku po pa pega pa kapa. É si ki pa fasi Kau Verdi, ma tambi Kau Verdi kusa ke sabi ke uniku uniku rasa ki se ki si mexedu na Kau Verdi bu ta matadu é xines ku purtuges, rasa europianu. Ninguém ka ta ka ta mexes. Ta tudu kusa é ki ta manda dentu Kau Verdi. Fladu dja es ka bende ku se ratxa ka era ku tudu. Kau Verdi é un tristi. Bu é un tristi pa nos. Bu ta trabadja so ta otu algen ta papia na nos. Kau Verdi ka ten justisa. Kau Verdi ka ten nada. Nhos kumesa nhos omi agresivu nho ba pega kes presidenti ku nhos pega nho baza faka tanbe. El ki meste baza faka. Nho ba pega otoridadi nho kumesa genti di otoridadi mas grandi ki nhos ta kexa nel ki ka ta liga nho nho ba pega nho baza faka tanbe. É kila nho ba pega tanbe. Pamodi omi ta txiga na ta txiga ta txiga mudjer ta txiga ta bai ta kexa si bo ten mai dja kexa dja omi dja dja agredian omi dja dan pankada omi keli kila. Ma é ka primeru bes ku sugundu bes. Kel-li sta fla, Kau Verdi ka ten burgonha. Nhos kome ta pega ses família, se ses família ki nhos fase modi. Modi nhos pega un fidju di pulísia, un figu di un fidju di pulísia, nhos da un bafatada oia kantu moku ta pasa. Un fidju di pulísia, bu pega, bu pega, bu da un bafatada, bu oia moku ta, bu ta, bu ta pasa ma mal ki un omi ki mata algen. Ma komu e, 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 e fidju di stranhu, e, e sinplimenti un ser umanu la, si kre more, si kre fase kuza ki kre. Kau Verdi na Kau Verdi bu ta fasi kusa ku kre kusa ku kre bu ta fasi nada ka ten gosi é omi ta maza mudjer ku faka pa sima katxor sima katxor di Kau Verdi sima katxor pamodi Kau Verdi ka ten justisa na Kau Verdi faita so pa fla si yo timi bu ta ba kexa minha mudjer kantu algen ta ba kexa di algen Mudjer omi ta da na mi, memu ki mudjer dja larga omi ka ka sta ma omi ta bai ta pu kasa lumi, ta da ku pedra, ta fasi kontisi, ta kexadu del, nada ka ta fasi. Si ba kexadu del ku testemunha, e ta baza, e ta fasi kila, pulisia pega baza ku po na grandó, ka ta fasi mas, ka ta fasi mas. Pamodi ki Europa ta pa frenti? Pamodi li ten lei. Kau Verdi lei, lei kila Kau Verdi ka ten lei, ten so pa e nho ku nha. Mosinhu, kantu N oia fotu di kel minina, N fla, Nho Deus di séu, ami N ta konta-u verdadi. Ómi fase nha família kel-la, N ta faze di tudu pa N ba kadia, pa N ba mata-u déntu kadia. N ta faze di tudu. Mosinhu, é traves di kuzê ki ómi ta mata, ta faze kel-la? Traves di pitada ki pitada di mudjer. Kel-la ka ten, mosinhu. É tristi. Ami N ta fla un kusa, mosinhu. Ami N ten nha família. Ami N ka ta pô mô na. Ami, ami mudjer so ten ku pô ti N fai ta koka. Ma mudjer ka ta da giruni, ka ta, ka, mudjer, mudjer bu pode até un bafatada ves, pa mo ta pidi ave mo ta kapa. Ma dipôs bu da ku el na txon, bu da ku Zé Kadiau pa truka un kulader. Nho pari. Agora go, di kusa di da ku faka, di kusa di ba pa pulísia, di pulísia, pulísia Kau Verdi ka ten burgonha. La Kau Verdi N pegadu, N rastadu, N lonbadu na rostu, pulísia ka trai, dexa la pa N matadu. Bo ta intende? Mi N pasai la Kau Verdi, la Son Flipi. Ami N ta fla Diós pa da nhos nhos kastigu, nhos é abuzadu. Se nhos família ki fasedu si, dja N staba dja nhos mataba ku pó dentu kadia. Se nhos família ki fasedu ki fasedu asi, ô un di nhos fidjus, nhos da nhu pô dentu la purdon, dja nhos mataba kel algen ki fase kela. Dja nhos mataba! Dja nhos mataba! Por, algen dja bira katxor Dentu kau verde Mudjer dja bira katxor Mudjer ta pari, ta, ta rabenta Ta ave ta mori un ben na pari un omi Ta dexa ser umanu ta pega ta mata Pamodi un munti otoridadi ki ten kulpa Ta dexa ta pega ta mata Pamodi faita so pa N fla si Timenti u ta dja N odja algen Dja ba dja da dja da mudjer pankada Dja ba ospital Omi pidi ba mata la ospital Pulisia dexa la ti ki mata A ki mata ta kansa. Pamodi Kau Verdi ka ten lei. Kau Verdi ka ten lei. Kau Verdi lei ki ten é so di é dinheru ki nhos gosta txeu. Nhos ba mata kabesa. Porra! N ka ta kre koba nho da nho purdon. Porra, tristi mosinhu. Ami N ta fla autoridadi, imajina, imajina nho da nho purdon. N ta fla un manera, nho ba pensa di manera ki nho kre. Imajina bo odja bu fidju ku faka na kabesa. Imajina bo odja bu mãe tanbe ku faka na kabesa tanbe. Mo ku ta xinti? Si un mai ta namora ku un ku un kel algen txega ti ba na ba ba na skuadra fla si, oi nha fidju, N ben kexa pamodi nha maridu ta da-m ku po. Bu ta pega bu ta mata logu na ora, pamodi é di bo, é di bo. Ma komu kel la é ka di bo, el ta fika la ti ki matadu. Fladu dja kexadu un bes, dja ba kexadu un bes, ba kexadu bes. Mina ta amiasa ka ta pode larga omi pamodi Kau Verdi ka ten justisa. Mosinha li na ta sta ku mudjer gosi li nsin. É so un papia txeu na amiasa. Bu ta dadu 100 metru bu ka txiga la. Ma Kau Verdi não, Kau Verdi sta mandau ba mata, pode ser ma é autoridadi ki ta manda pa ba mata. Ami N ta fla nhos, nhos pensa na nhos kazu di nhos família. Bu fidju txiga na bo fla si, e, e, o pai, e, N ben da un kexa pamodi nhos obi kuzê ki N ta fla nhos, nhos intende? N ben da un kexa pamodi e nha namoradu ki N sta ku el, ki N ka kre sta ku el mas, el ta amiasa-m di mata-m. Bu ta kore sta pa mata kel ora. Bu ta ti pamodi di bo. Kel ki ka di bo pode matadu. Nhos ka ta da nhos pena di di kel mininu, mi algen nobu ku faka dintu kabesa metedu? Nen limaria, nen porku ku kabra ku bixeru ku galinha ku patu ka ta matadu si. Kel li dja txiga mata tanbe. Dja txiga di kel kusa ki N ka ta oja muntu algen ta fasedu, ta fase li, dja txiga fase u mesmu. Ma ka ta fasedu mesmu pamodi Kau Verdi ka ten lei. Kau Verdi es, es é kadera, es é dinheru. Manda gosi li nsin migranti ma Kau Verdi gosi li nsin nga ma tranka pulsi na pesta matan se krus kela ki ta dan burgonha di munti nos Kau Verdianu ka tene nhos sa ta obi nhos sa ta obi ou nau. Nhos ta obi-m ta pâpia? Algen ta fronta dentu si kasa. Algen gosi ta sta ku algen, algen sta obrigatóriu sta ku algen. Nton nhos sai ku un lei, omi, mudjer ka pode larga omi, bu ten ki da fé ku oi te matau. Gosi, gosi, nho, aki ba kexa, aki ba kexa pulísia, aki ba kexadu, ki txeu ta fla si, ki mudjer ba kexa na nhos, nho, nho fla klaru, nhos fla klaru go, ka nho fla sukundidu ma nau. Nhos fla klaru, fla si, e, nau, timenti u ka mata, kome es tiven kexa di pa, nu ka ta sabe, e pa mata. So kela nhos ta fla sukundidu, pamodi mos si ba kexa kantu, mudjer ya ba kexa kantu bes, pa, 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 pa djuda-i ku mos, pa ka da-i atrazu, nhos ta dexa la pa mata. É nhos ki mata, ka ningen ki mata, não, é nhos ki mata. Nhos ki mata. Nhos pensa ma Deus ta durmi. Oxi é na mi, manhan é na bo. Paxénxa, mosi. Algen ta pega un algen, ta pega ta mata sima un katxor. Abo kel-li é kuse ki ta kontise na nos téra, mosi? Kual é prubléma di Kau Verdi? Anu nunka nu ka ta na Europa, nu ka ta obi nun notísia tri, notísia bunitu. Nunka nu ka ta txega un notísia pa fla si nau, genti di, es yo, na CBMA é só merda. Na festival é só merda. Pamodi ken ki pode, ka ten kantor sima Prego Prego. Ka ten, e ka ta pui. Na, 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 na violason é só merda. Úniku kusa ki es ta fase midjor é fruta ki es ta fase na Kau Verdi. Nada es ka ta fase na Kau Verdi pa bu fla si nau, es ta fase un kusa bunitu pa nu obi. Nu ta obi só é violason, é matansia, é ladroisa, é mintira, é robu. Kila ki nu ki nu ta obi na Kau Verdi, ki nu ta obi na Europa. Nu ka ta obi un kusa bunitu. Sima ta fla, ya subi, ya subidu salariu. Ya subi salariu. Renda ya dixi, kumida ya dixi. Justisa ta fase na Kau Verdi. Kila bu ka ta obi. Bu ta obi é sima ke boka largu di Ulisses Linsin. Não, Ucrânia ata ata kondena si ratxa-l ku e ke ku ta Mi toma konta di kel koitadu. N oia poku tempu Linsin, mas di 14 kriansa na rua pamodi nho pula pa rua ka ten ka ten kodi sta. Ka ten kodi sta. Ka ten kodi sta pamodi nho na Kau Verdi nho é nhos é so bo si nho genti di Kau Verdi ta pasa sabi ku Europa. Ta bai milhons e milhons di dinheru. Dinheru ta fase fidju kasa. Por isu ki nho nho ka ta fase nada ki bali ntu Kau Verdi. Manda gosi nhu si nho bai. Nho bai gosi nho bai nho ba nho ba nho ba furta xinês. Nho bu tradu kadia más di ki mos ki mata kel mudjer la. Manda gosi nhu si bu ba furta xinês. Xinês mata kel la Kau Verdi ka kadia. Pamodi el furtadu. Dja N odja algen ki ba furtadu na difendi mata algen ba kadias más di 50 anu. Xinês ten direitu, mosinha. No, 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 nos tera, anos é un koka. Nos tera ka ten valor. No, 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 ami, ami ka tra Kau Verdi di valor propi. Nta kontinua klaru? Ami si ka pamodi N ten nhas fidju ku nha familia la, Kau Verdi N ta tra di lista. Mesmu kes genti grandi, kes lixu di genti grandi, ta fla autoridadi, autoridadi na Kau Verdi ten? É ki tene mi algen ta mata algen di Kau Verdi sima, sima katxor. Li na kadia N ta papia ku mudjer, N ama fla katxor, sai na nha bera. Mudjer ku gana prosesan kel ora. La Kau Verdi sta ta txiga tempu ki es ta pega txeu, es ta pui lumi, es ta tra da mesa, es ta mata, ta pui lumi. Pa Kau Verdi ka ten korason. Pur isu ki pamodi ki u ta oia Dios ka ta pui Kau Verdi txuba txobi? Pamodi? Nho ka ta nho ka ta rapara ma Dios Dios ta danu kastigu us poku. Dios ka ta danu nada bunitu na Kau Verdi pamodi nos é runhu, nos é mau, nos é sima xuxu. Nos nu ta mata nos propi familia. Nu ta mata no propi, no propi, no fidjus. Nos é, nos é diabu. Ten kabuverdianu bon, ma ten kabuverdianu sima diabu. Ala kila, kila é un diabu ki é. Ami ta kre pega kadia pe kontra ku, ku un familia di la pa txeu pa matai tambi. Mosi, mi kantu un algen ku faka dintu kabesa, mosi. Ki problema ki ten, mosi? E, Kau Verdi, no ta recebi notísia na Kau Verdi, só notísia di matansia, ladroisa. Mintirada, é lebi. É só kela ki nu ta recebi na Cabo Verde, di no, na, na, ki sta no stranjeru. Não ta, nunca nu ka ta recebi un notícia bonito di Cabo Verde, pa nu fla não, oxi na Cabo Verde fazedu un kusa bonito, nunca nu ta recebi. Djo ta txega na CVMA, é só nho ku nha. Bu ta txega na festival, ken ki merece nunca ta purula. É triste, mas é triste pa munti kusa ki ta kontise. É triste pa munti kusa ki ta kontise. Pon, mosi, ninguém ka ta manda, mosi, ki ta manda é Deus. Ki ta manda na mundu é Deus, mosi. Oxi bu atxa ma bu ten mural, bu Preocupa mi. Aki Dios ta Dios ta dau di bo. Oli oli se pa Dios pega pa mata. Nton, pa pega pa mata pa tra pa poi ki ki bali. Por, u toi dintu Kau Verdi na tempu di dizembru so ta fla ta fla nha matadu, nha matadu, nha matadu, nha matadu, dja violadu, dja kufutadu, ma nunka nu ka ta obi nun notisia. Oli dja dixi. Saláriu di dja trabadju dja abri abri dja fazedu kel li é so matansa é so furta é so é so kusa ki ta poi algen no di Europa no ta pui ta fika na burgonha Mon si Deus si si ka migranti ki ta djobi Kau Verdi un metadi imigranti ki ta sabi ki ta ki ta governa midjor kasa midjor karu é di imigranti. Ke kuse ki ten? Oli se oli oli se oli se sta la konta ke kui pe mo ke sta gordu sima xuxu la. Ami ta fla pamodi ki Dios ka ta mata un xis di algen la Kau Verdi ki meresi mori. Nho di kulpa. N ka ta dizeja, n ka ta kre pa Deus mata nho nau. Pa sta di poder pa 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 ka oiadu nunka mas. Pora, algen ta sta ta lamanta sedu pa ba trabadju, bu ta konta so ku notisia tristi. Nunka bu ka ta oia na parlamentu es ta papia ma ma oli dja dixi, arroz dja arroz dja dixi, kila dja subi, dja dja nu fasi un kasa pa un pobri, dja nu dja nu tra un algen ki ka tene tetu pa nrudju, dja nu fasi kila dja nu fasi kila. Nau. So ta fla, ta flanu dja mata algen ma ka pegadu inda. Ta flanu dja viola ka pegadu inda. Ta flanu dja furta ka pegadu inda. Ma si nem matadu na Kau Verdi kadia ka bai. Ala ti na mai nga ta kumi ta bebi ta pronto. Anos ka nada. Da primeiro vez ki ma Kau Verdi di nga ta papia ku nga ta papia txeu, pur ta fla papia nta ba so pa gosi nisi. Ami ta ranku pa po mi imigrante, pega nha fama. Pega nha fama, pega nha fama. Ala algen ta viola nha ta ba pega. Ala ta furta, nho ka ta pega. Ala ta mata, nho ka ta pega pa nho pô na kadia. Ala ta sota mudjer ku pó, nho ka ta, nho ka ta pega pa nho pô na kadia. Ma no, no ta bai ki nos imigranti ta bai so no txeu na matranka nho na pé, nho ta baza pó. Ala nha rapasinhu koitadu bai dja, so un odi pa bazofa, e sta dintu karu na, e ta tra un kusa na karu, e fla pulisia pa para, si e fla pulisia para, poxa. So poxa, pulisia pega sota ku pó, kela ti na na kama la. Ami ta fla nhu Santa Maru, pa ke ki nhu Santa Maru ka ta das kastigu tanbe? Ala, ala, ala mos ba kexa del la. Traves di mon so pa mon fla si, E nhos, oh, aton, para, pora. Ku un pora, dadu ku po, keda ten dos me na, na kama. Dei ku po dos me na kama. Ma mos ba ke, mudjer ba kexa, nhos oia, nhos oia palavra ki N ta fla nhos. Mudjer ba kexa, ma maridu dja dai ku po, dja dai pankada. Fladu ba kasa, ba mata ku sabe. Tanbe mos baza vaka. Ami N ta fla kes tipu di algen, kes tipu la pamodi ka ta pegadu si familia tanbe. Mas familia ka ten kulpa, pa pegadu ail. Dinheru ta dinheru dinheru tene munti algen dodu. Nhos omo ki sta sima karasku li, mel trabalhu. Garganta xeiu fumu. Gosi nka sta na makina, gosi gosi nsta na karega tijolu sima buru, na rabenta paredi. Omo ki sta sima karaku li. Pa junta dinheru so akau da paru oli oli se un algen ki nhos ten ki ta manda ba manda kaiata. Nho oli se pa manda prindi. Otoridadis di Kau Verdi é so merda, ma antigamenti é pô na furu di tropa, é é pulisia ta furta, é ke pulisia ta viola, é é ta é so trosa na Kau Verdi propi, é so nha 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 Kau Verdi é so trosa, so trosa, so trosa, so trosa, é so trosa mosi, é tristi, é tristi mosi, é tristi pa nu ta risibi no na Kau, no li nunka nu ka ta risibi un kusa un kusa bon di nos tera. Nunka nu ka ta resebe un bon notísia pa fladu un kusa midjór dja kontise. Pa fladu ta faze, dja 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 abriu un trabadju pa tudu mundu, pa tudu mundu nau, pa pa munti algen a ta fazedu un kasa pa pa kes pobri ki ka ten tetu. Nu ka ta obi. So u ta obi dja es pega dja es pula pa rua. Dja es pega dja es pula pa rua pa ba móre. É sima uns ténpu, na ténpu koronavírus, N odja i na ténpu koronavírus, odja ti undi ki ki diabu sta dintu Kau Verdi. Satanás sta dintu Kau Verdi. Na ténpu koronavírus, un genti dintu kasa ku ka ten trabadju. Abo ta trabadja, bo ka ten diskontu, ka ten nada. Bo ta trabadja, bo undi ku ta bo dintu kasa ku mininu, trabadju dja para koronavírus. Mo ka ten di paga na pegadu pula paró, ba ronbadu kasa. Kel-la é kusa di un. Kel-la governu sta la. Bu ta oia dintu Kau Verdi, dintu Kau Verdi, un terenu di stadu dja bendidu más di 4 bes. No ka ta klama nho nho mesti mori, ma nho nho mesti sai di mundu. Nho mesti ka nho nho mesti ba pa mati ka ba infernu. Algen ta ba kexa ma si ma ma nha maridu ami ku omi ka sta mas N fla ma N ka kre mas omi ata dja dja pun kasa lumi un bes dja dan dja dan pankada un bes dja dan ku pedra na porta ta ba kexa pulisia ka ta fasi nada koitadu mos sta dintu si karu ku si mudjer e ta tra un kusa dintu karu pa e ntrega pulisia pita e fla pa pera so pa e tra kusa dintu karu pa e kusa un ka sa si e pora ke fla o pitan Pulisia pega sa ta ocupa kel duenti la. Omi txiga, omi txiga. Mudjer txiga ba kexa ki mudjer di bu mai, mudjer di bu fidju, mudjer di bu irma, kexa ma dja fronta ku omi, nho manda pa mata. Pamodi kel la nhos ki manda pa mata. Pamodi si omi sima mudjer ba kexa ki nhos ten prova ki vizinhu dja fla ma dja fronta ku omi, ma dja da pankada un bes, dja da dos bes, dja sota. Nhos ka sota pamodi nhos ki manda mata. Kel la i ki manda mata. E ki manda. Ma nho fasi kai ku. Se si fidju ki bo ba kexa na polísia, si fidju txiga fla, oh, txiga fla, N ben kexa pamodi nha maridu sta ta atrai na mi, ta fla kel-li, ta bai direta dja ta ta txiga so ta tiru mata. Txiga so ta tiru mata, se krus. É kel-la ki N ta fla mosinhu, djustisa é ka fetu so pa so pa nhos, nau. Djustisa é fetu pa mundu interu. Pa mundu interu. Djuta ka fetu so pa pa bu familia pa bo nau. É tristi pa no nu ta recebi nobidadi so mariadu. Nunka na Europa nu ka ta resebe un nobidadi pa pa N fase vídiu pa N fla, Mosinhu, obrigadu Ulisses. É só merda. Géra sai na Ucrânia, ai meti boka. E e na undi ki sta dinheru e meti boka. Ka ta ala na undi ki sta matansa e ka ta meti boka. Tagi dentu praia ta mata algen tudu santu dia na tempu di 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 fin di anu. Fladu é féria, so pa ka dadu konta. E ta ta pa trosa. Muntu ser umanu nos la Kau Verdi ser umanu kauverdianu ka ten valor. Ma N ta spera na ma nhos ma na ki txeu tempu leson nhos ta na vota pa el. E ki ta mata nhos go, de vez e ki ta mata nhos. Nhos ta na vota pa el. Pamodi é tristi mo, é tristi un un mai ta bai ta txiga ta bai na autoridadi ta fla autoridadi ma mi sta afrontadu ku omi pamodi ten omi ki é sima xuxu mo si. Ma xuxu ten kori ma xuxu ten korenti ta mara xuxu na korenti. Pora ta ba kexa di bo ta kexa ta ta fla ma e afronta ku omi pa tenta djuda-l anti di omi mata nhos ta dexa la pa mata. Kau Verdi kada vez mas pior kau mas tristi ma mosinhu di tristi ta sta na trabadju so i bu ta obi nho pensa ma notisia ka ta da li tanbe. Ama kau kau nen si ala un monti mudjeris ku reba di no li pamodi ma nos no no ra so matansia é so matansia kuse ki mudjer ta fasi tantu di eradu mo mo bo bo ku ta mudjer ta fasi tantu di eradu ku ta pega pa matal pora mudjer dja ba kexa na autoridadi un oxi dja bai di bes pa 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 ajuda pa mi nta atxa mi nta atxa ma autoridadi é fetu pa ajuda ma ka pa ajuda pobri no é pa riku ami nta spera ke mesmu polisia ki ba kexa nel ke bai ki txeu fla polisia I kel mesmu pulísia ki ba ki Xanel ki fla ma dja fronta ku omi dentu kasa, ma omi atrai pankada kel kel la dja dagi nel. É kel mesmu pulísia ki si bu fidju ba kexa ma N da-i un tapona, bu ta pega bu ta mata-m kel ora. Pamodi ku ta mata-m? Pamodi kel-la é di bo, ta dueu. Ma kel algen tanbe atxa ma ka ten família. Mosinhu, kuza más tristi ki ten na mundu é kel-la, mosinhu. É kel-la bu ta oia mai ta txora se fidju ki diabu dja da ku faka, un faka, mete un faka dintu kabésa, mosinhu. Mi nunka N ka pensa ma ten algen ki ten koraji si, mosi. Sima mudjer é sabi. Kela me pa nho fla ma ten muntu algen ki ta ama algen. Kela me pa fla ma ten muntu algen ki ten korason. Abo kela é sima é fasi pa fasedu tanbe. É igual. Oi tristi, nunka bu ka ta resebe un notisia dretu di Kau Verdi. Nunka. É burgonha pa pa Kau Verdi. So ta txiga tenpu di ganboba, é burgonha. Txiga tenpu di kanpanha, bu ta odja tudu es ta ganha boka sima kel na sima porra! Ma é tristi pa nos kau, bu ta odja tristi bu ta sta li nsin ta ta algen bu amigus purtuges bu ta ta mostra kuse ki kontisi na Kau Verdi. Nunka nu ka ta mostradu un kusa bunitu. Ami ami ta atxa ki ka ta nhos burgonha. E ten mas di 6 anu CVMA é so merda, so xuxu. Festival o dimoni. Olisi satanas. Na pora, mosinhu. Mosinhu, pora. Ami, ami tudu algen ki sta li nsin ten família la Kau Verdi. Ten irma, ten irmon, ten família. Si, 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 si é ka mudjer ki ia ta matadu, é bu, é, é bu irmon ki ia ba trabadju pa entra kasa, bandidu ia pega ia mata. Si é ka kel-li, é tag ia ruma, ta, ta, algen dentu di kasa ia fla, ia tira ia mata dentu kasa. Pulísia ka ta bai. Fladu algen la Kau Verdi, so dimoni! Na Kau Verdi ta txomadu pa pa ben anbulansia ta ten más di 4 óra ka ta txiga pamodi timenti ka móre ka ta ben. Mosinhu é kusa, mosinhu, mosinhu kusa, ami ami nta mi nta fla si mosinhu kusa ki é ser ser umanu pa kauverdianu? Kusa ki é ser umanu pa kauverdianu? Kusa ki é ki é un mudjer pa pa omi? Kusa ki ku nka ta nka ta fla ma kauverdianu ka ta ama nin ka kre ka kre ka ta ama. So o dimonis pa pora sinseramenti. Mozinho, avês muita algen ka ta liga, ma bo ten família. Avês ta, avês bu família pode kontise ku bu família tanbê. É ka sô na nha família, é ka sô na kel otu, ta ta kontise na kalker família. Bu pode ten irma, pa pa resebe notísia ma ma omi dja baza-m família ku faka, N ta, bon, N ta kumsa pensa kel óra antis di pega N ta ba mata-l tanbê. Mi N ta mata propi, N ta mata. Ba mexe ku mudjer, mo mudjer é sábi, mo. Kredu, mudjer é sábi sen paia. Mozinho, mi N ta fla ma si omi oia mudjer ta pari si fidju, ki boxa di agu rabenta, ki sangi kumesa baza na txon. E ta rupeta mudjer pa restu da vida. É tristi. Kele kele dja pior karu mos. Na é tristi mos. Nga ta nhos pa nga tem panha pa pa kasa. Ka ultimu tempu li nsin nga ta voz ta pega faxi. Ah mosinho, nho pode ter kel vídeo li. Nhos ta mosinho, no nu toma atenson ku nos família. Aki nu ten nos família, aki nu ten família la Kau Verdi. Ki nhos odja, aki nu ten família la Kau Verdi. Ki kexa nhos ma omi ata viola-s, nhos txoma nhos família tudu pa pa ba tenta pa ata omi sa ta da Guinness, omi sa ta fase kel-li fase kel-la, tudu algen djunta ka nhos djobe pa pulísia más, pamodi pulísia é só merda, nhos fase nhos ten ku nhos, nhos pega nhos mara nhos sota ku pó, ka nhos mata nau, tudu algen ki sta na Kau Verdi ka nhos ba kexa más, ka nhos bai nau, ka nhos ba kexa, aki nho primeru nho ba kexa un bes, nho ba kexa, nho bai. Kel é divu. Nho pa kexa un bes. Ami afronta ku omi, N ka kre sta ku el, mas omi sta, omi dai na mi dja da-m pankada. Es, es ka fase nada. Omi tonda da nho djunta familia. Ami N ta ten omi ta dai na nha, na nha irma la Kau Verdi. Nha irma ta txoma, N ta fla, N ka kre sta ku el, ma N ta, ami N ta di el, N ta trabadja, o meu trabadja 300 kontu, N ta bai N ta kunpra pistola, N ta bai, N ka, N ta pega-l, N ta mara-l, N ta baza-l pa bo kanta binha ka mi. Es ki ta fase, bu ka ten mas. Gosi bu ta ben pa fase justiça mo. Pa Kau Verdi justisa so dinheru ke kre ku di migranti. So txiga migranti gosi txiga Kau Verdi gosi nisin bu pun ku bu amamasa polisia gosi nisin es ta bazau po pe matau. Ago argen ta matadu dintu Kau Verdi e ka ka ta kadia. Sa un munti ki ia viola ki ia mata ki ia fase akontisi kadia ka ta bai. Ta ba kadia modi? Mo ki ta kadia? Kadia e so pa es. Nhos ta na brinkadeira? Mosinhu, nho fika dretu. Bon kinto pa tudu mundu. Nho fika na pas. Deus sempre ku nhos. Ma mosinhu, mudjeris, nhos toma atenson ku muntis omi. Familia, sa ki nhos familia, nhos familia txiga na mo ki familia fronta ku omi, nhos toma otu providensia. Pamodi justisa ka ten mas. Justisa ka ten mas, ka ten mas. Nhos fika dretu, Deus ku nhos.